Asking someone where they live. Informally. Càite bheilú fuireach. And formally. Càite bheil sibh fuireach. The answer will start with Hamí fuireach. And then you have a few options, depending on the place name and what letter it starts with and what gender it is. Listen to a few examples. Aan een glas go, aan een bush tree, aan zijn traanrauwer, aan zijn jelenie, aan zijn jersten, aan zijn kriegen, aan zijn hellen in een stij. Let's put this into a conversation. Informally. Càite bheilú fuireach. Hamí fuireach aan een djúra. Càite bheilú fuireach. Hamí fuireach aan een malik. And formally. Càite bheil sibh fuireach. Hamí fuireach aan een injeroige. Càite bheil sibh fuireach. Hamí fuireach aan een borstdaskig.